Amañ Lili. Nebeut da lavaret diwar va fenn. N'em eus brud ebet gant va sonerezh c'hoazh, met klask a ran derc'hel spi en va raktresoù. N'eo ket cheñchet kalz an traoù er mizioù tremenet. Nag an dud. Tom. Atav ar fri en e levrioù. En em c'houlenn a ran ma oar ez eus traoù dedennus da zizoloiñ er bed. Divi? Brabañser a vicher. Met pebezh sex appeal. Al Leon Bi. Eus-tag em eus ezhomm kinnig al Leon Bi. An tersenn a cheñche morse forzh penaos. Mammig. Gwelloc'h eo an traoù etrezomp. Seblantout a ra bezañ eürus. Kerzh da c'houzout perak. Met dreist-holl, tremen a ran peder eurvezh warn-ugent bemdez o soñjal en ur paotr. Met kontañ a rin an dra-se deoc'h diwezhatoc'h. Anytime I hear a song, I think about you. Anytime I hear a song, I think about you. Oh. And I see you in the streets, sing on the same night, same right now. Anytime I hear a song, I think. Dalvez ket ar boan lakaat e anv. N'eus nemet pevar strollad a vo kemeret evit seniñ. Hag ouzhpenn-se e ouezomp mat peseurt strollad vo kemeret. N'eus ket plas evit merc'hed 'veldomp. Ur strollad 'peus ? Peus lavaret ya. Ur miz a chom din evit sevel kanaouenn ar bloaz. Ur miz evit skarzhañ al Leon Bi eus ar podium. Ur miz evit sevel va strollad. Hello girls. Hey. Na? Ouais, ganeoc'h. Mat. Dal. Petra eo? Un ton skrivet gant Owen. Dreist eo. Daoust ma 'mije ket dibabet an efed gitar-se, ne vijen morse bet gouest d'ober un ton ken peurlipet. Hep santout 'meus klasket da sell Nemet poltriji a-bell sellet a ran ouzhin sellet a rez ouzhin E wech ma teu Owen tostoc'h eget ur metrad ouzhin e teuan da vezañ dourek. Tennañ a ra un tammig d'ar strollad Me o da gazhez, ket? Da giez, mammig. Ar ganaouenn nevez eo? Un dra bennak evit al lise, evit an nozvezh vasklet. Mais chom a ran bout gant ar c'homzoù, ar framm hag ar gitar. An nozvezh vasklet. Ha gouzout a rez gant piv ez i? N'eo ket poent. Marteze evit da gudenn gitar e c'hallfen goulenn digant Gwenael, ur geneil eus ar stal hag a oar seniñ gitar. An nozvezh vesklet a zo un dra bennak pro, n'eo ket graet evit sonerien all renk. Setu ne vin ket er gêr emberr. Leusket 'm eus dit farz-fourn ha soubenn er yenerez. Ok. Plijadur dit en em vod, mammig. Ya, ya. Ma c'houlenn fen sikour digantañ evit va zon e vije echu abaoe pell. Met kredabl ne vefe ket dedennet da labourat gant ar plac'h eveldon. Abaoe m'eo deuet da vezañ teñzorerez kevredigezh savetiñ deñved Eusa, n'eus ket bet a sach-plev etrezomp. Mersi d'hor deñved. O kousket e-pad kentel Daniela. Hag ida lavar din, eh, Lili ganeomp emaout? Vous avez ar pezh 'meus respontet? Ya, mammig. Perak peus graet se? Ouais, non, mais ar memes tamm eo deus. Gortoz, enfin, n'eo ket avant. Salut deoc'h, tremen a ra mat ho pred? Gouzout a reor ne chom nemet div sizhunvezh evit lakaat va anv evit an nozvezh vasklet. Mat eo Jaoua, skrivet peus barzh da agenda. Ya. Ha te, Owen? N'eus ket. Labourat a reomp war raktresoù all e diavez al lise. Ne, ya. Zoken seniñ e darvoud pouezusañ al lise n'eo ket mat a-walc'h evitañ. Kredabl bras ez on dija gant sonerien a-vicher. Waouh. Dibosubl e chom diseblant dirak ur plac'h ken koant. An holl n'int ket desachet ganti dre ret, hein. Ah bon? Anavezout a rez ur paotr ha ne vefe ket desachet ganti? War-bouez divi, evel-just. Tom McBrien. Petra soñjit 'maout oc'h ober amañ? Skarzh? Fourmaj, difennet. Bara, difennet. Ha neuze, petra nevez? Eh ben, kavet hon eus ur paotr ha ne gav ket ac'hanout koant. Ah ya, ha piv neuze? Tom McBrien. Gellout a rafen kaout anezhañ. Giz-se. War neuze Nina, ma peus c'hoant koll-pezh, m'em eus gwelet un dra bennak war internet. Ah, deuet eo ar mare evit ar c'hobal da gavout o soner evit an arnodenn fin. Er juri a-fall e vez atav arzourien vrudet. Seniñ en a-fall a c'hell bezañ un dro da vezañ remerket gant arzourien wirion. Concombrez, bananez, tomatez, courgez, bep sun, bemdez, EVP an yar pesk. Hello? Dedennet out? Ouais, perak pas? Me 'meus skrivet an annonce. Ur rann-dañs emaon, e Cobalt. Ok. Ouian ket penaos ez a en-dro an afal evit ar rann-dañs. E-giz ar rann-sonerezh? Ouais. Dav eo kinnig un oberenn e fin ar bloavezh. Ok. Ur goregrafiezh a vo savet ganin. 'Meus ket kavet un ton da vont da heul c'hoazh. Ma blij dit kinnig un dra? Ouais, perak pas? Dispar. Cormac a zo bet krouet e 1927 a oa he fal krouiñ an arz breton modern broadel evel-just. Ya, ar seizh breur. Pebezh istor dedennus. Atav ken speredek an aotrou McBrien. N'eo ket aes an traoù evit Divi. Abaoe ma'z eo kuit kenan en ul lise all. Met bon, notennoù fall-put oa gantañ ivez. Dreist-holl e matematik. Hag est. Divizet 'm eus pakout Tom McBrien. Hey, Mara Salut. Ha neuze Kinniget 'peus un ton evit an nozvezh vasklet? Gav ket din. N'on ket gwall sot gant an nozvezh-se. Me zo klask dastum tonioù koste Kerfisian gant daou baotr kozh. Sapre raktres. Ha te, Lili? Gouezet 'meus edo vont da ginnig un ton? Ya. Petra zo? Chom a ra din kalz a labour c'hoazh. Ale, goulenn gantañ sikour. Tostaat a ra an deadline ha n'eo ket echu an ton tamm ebet. N'on ket ken barrek ha te war ar gitar. N'on ket ken barrek ha se. N'on ket Tom Morello kennebeut. Piv? Mozzarella. Bon, ciao. Emaon o vont, Lili. Normalet a refomp emberr. Un dra bennak 'm eus da lâret dit. Ok. Sell, prenet 'm eus pladenn nevez Meo da giez. Lili Catan pe Carcassonne? Lili, mont a ran da Vro-Iwerzhon. Distro